El Departamento de Educación ta reitera el prohibición para participar o queda envuelto mga estudiante na mga fraternity, especialmente según aquellos mga estudiante na secundaria, donde posible estos enfrenta el suspensión si sabe de estos involvement na tal actividad. Según con el jefe del Governance and Operations Division Rosalio Conturno, talina 2 días suspensión el que puede enfrentar aquel mga estudiante ya sabe entra una fraternity. So if the reason is valid, if the reason is valid, because we discourage fraternity to be part del na eskwela, kasi we really discourage that. Hindi si allowed ko ng mga bata ng high school man engage ko na si activity. Pero if the principal notice que deberasan na si sucede o ya si sucede adentro na eskwela, pwede si siguro, pwede si. Pero si sucede si afuera, no hay malabot al principal. Responsabilidad según del principal para regular con el policía, especialmente si este ya sucede en el mismo school campus. Actualmente no hay pa según record o report ya llega a la oficina del DepEd acerca este clase de caso. Sí, 2 days suspension, sí. Pero hasta lang ese ali, 2 days suspension. Pero si ta sucede adentro de escuela, pero afuera hindi se puede. El elementary, the principal cannot suspend students in the elementary. Según pa con Conturno, él puede también suspender con mga estudiantes ya causa estos trouble na escuela. Para evitar este clase de mga aksidente, tiene programa el DepEd por medio del diila mga personajes, donde ta suhiri sila na cada escuela para manda participa con mga estudiante na diferentes actividades. Por ejemplo, mga actividad de deportes, mga clubs y otros pa. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.